Aru apni khan time time aha time te apni khan mon di kena eki logote mili kena kam kura nimite apni khan ke bi khushi juli ase plus battery. Aji ami khan yate aha tu ami khan Hornbill Festival itu ahi ase. To itu para ami khan Nagaland te bi dusra district sob para bi yate manu ahibo. India para bi dusra state para sob ami khan guest ahibo aru foreign countries para bi manu ahibo. Itu nimite ami khan yate taxi driver khan hole bi, two wheeler khan hole bi, aru ami khan sob tate kon mili kena tate kam kuri ase. Ami khan Naga manu, ami khan taxi union laga, aru etu ami khan Nagaland government bodnam nahobole nimite ami khan bhal niyom olop etu time te cholabole nimite ami khan ekta duita kotha kobole mon. Etu sobse age ami khan etu time te itya tu guest khan ahia shuru hobole ase. Ami khan kapra tu ami khan nijer ki kapra ase, ami khan etu tu sapha kuri kena ami khan dressing kapra khan tu sapha para cholabo. Ami khan itya morning ase, thanda ase, etu kombol khan ki ki lagai kena enika ami khan guest aha time te enika dress na cholabo. Dusra point, apna laga gari tu complain thakise koile, apni khan time thaka time te etu khan bi banai lobi. Nohole ami khan guest khan bukhi thaki kene, ami khan gari rasta te, adha rasta te biya hoise, ki hoise koile, ami khan etu ekta sorom dangor ekta ase etu. Aru apni khan bi loss, season te gari biya hoise koile loss. Etu nimite gari choto moto complain ki ase, etu khan banabole thaka khan, malik thaka khan banai lobi, malik nathaka khan bi malik ke koi kene banai lobi. Etu bi apni khan ke jana di ase. Aru ami khan laga gari tu itya apni khan gari tu aji dikha tu sundur dikhi ase de gari. Gari tu bahar hole bi, bitor hole bi sapha sapha rakhibo de. Aru gari te ami khan ki ki lagai kene yate kunba boga para design ki ki kore na, etu khan tu mana ase. Etu bar te khali muk para etu khan nakuribi. Ami khan local taxi ki color ase, ki scheme ase, etu he hobo. Tate extra eku nakuribo. Aru ami khan bahar para, Nagaland para, dusra district para ahia khan hobi, India para ahia khan bi hobi, aru foreign countries para ahia khan hole bi, etu khan ami khan gari te ahia time te, apuni logote ahi kene kotha kura time te, ami khan sob bhal niyom, ekdom polite para ta khan logote kotha kuribo. Ami khan ki kotha jane, ki language jane, ami khan etu tai khan para bhal para ami khan polite para kotha kuribole, etu sob manu etu mon te rakhibi. Aru dusra point ase, gari bhara. Gari bhara to ekdom morning ase, deri rati hoise koi kene, aru din te bi foreigners ase, nohole bi to bahar alohi manu ase, kun najane ase koi kene, khushi khushi para bhara khan ami khan charge nakuribo de, morom para. Ki rate di rakhise, etu rate te hobo. To piche te ami khan anta para bi tate jabole booth, etu counter booth tu banai kene tate jabole ki ki bi kuribo paribo. Hole bi kon tate polabole ase, na pola khan bi bahar te thakile bi hire tu ahibole ase. Etu nimite bhara tu ami khan bishi pabole nimite enika biya niyom khushi khushi ekdom nakuribo. Etu khan tu itya tu mood ami khan mitha para koa ase, hole bi etu khan tu apni khan morom para cooperate kuribi koi kene request kuri ase. Dusra kotha tu ami khan bira time te, ami khan guest khan, ami khan gari te bohi kene bira time te, tai khan laga saman ki ki hobi, taka pisa hobi, purse, wallet, ki hole bi, tai khan charise kole, ami khan gari te charise kole, ami khan etu morom para, ami khan yate parking ola hole bi, yate bi ekta apuna master ase hola. Ase, ase. Etu ahi kene, anta khan ke bi, nohole bi yate yard master ase, etu ke sob jama kuri kene rakhibi. Ami khan ekta saman choto hoile bi saman hari kene gari te pa tu manu ekdom khushi aru biswas tu tate main ase. Etu jaga te tu bishi bhal ase de koa tu etu. Etu nimite ki saman ami khan gas laga etu saman charibo, etu tu mon te rakhi kene ami khan return kuri kene etu din te etu manu etu time eman baji te ami la gari te tala saman charise koi kene apuni khan tate ahi kene report kuri kene master khan ke di rakhibi morom para. Aru sobse khushi kotha tu thanda season ase, modu. Modu tu khai kene ketia bi gari nacholabo. Ami khan khotom hoa piche te he apuni khan sob kha manu ase, khabo mon hole khabi. Hole bi ekjon bi gari modu tu khai kene gari nacholabo. Etu tu mon te rakhibi. Aru ami khan gari chola time te accident nahobole nimite road safety laga niyom rules khan ki ase, etu khan apuni khan morom para manibi. Aru dusra kotha ase, ami khan passenger bishi, gari komti bi ho jai enika season time te. Hole bi kiman passenger bishi ase, gari nai koi kene bishi manu bukia etu nakuribo. Apuni laga seating capacity kiman ase, etu maintain kuribo de. Etu morom para, etu olop din, khali 10 din nimite hobole ase. Etu nimite morom para etu passenger bishi ase kai kene, nohole bi ki ki niyom bhara khan khushi khushi.